Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 6 Jun 2021. Batang Berita. Opis Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak kena hari Minggu tu tadi udah nganjung surat nengah email ngagai Komiti Pengawa Bepilih Besai SPR dikena madah ke timpuh Dun Sarawak dilanjar nyentuk proklamasi darurat abis tauka sampai pengawa negeri diatur. Speaker Dun Sarawak Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nassar madah, iya udah nganjung surat nya ngagai Chairman SPR Datuk Abdul Ghani Salleh madah ke pasal timpuh Dun Sarawak dilanjar. Nengah sebengkah penerang media kena hari Minggu, iya madahka timpuh Dun Sarawak dilanjar nyentuk proklamasi darurat abis tauka sampai pengawa bepilih besai diatur ba hari bulan ke diasai engkeman pengudah berandau enggau Tuai Pemegai Menua TYT Negeri Sarawak. Kenu ko iya bepelasar ke Seksyen 13 enggau 15 Ordinan Darurat Kuasa-Kuasa Perlu 2021 mega ngungkup ke kuasa ngagai Yang di-Pertuan Agong madam ke Dun sesebengkah negeri nyengkaum Sarawak enggau mega hari bulan pengawa bepilih besai nyemak ba penemu iya udah engkeman endur dunya dipadam lalu pengawa bepilih besai diatur ba timpuh darurat. Tambah mega, ko iya kena 25 Mei tu tadi, Yang di-Pertuan Agong udah ngelalau Perintah Sarawak terus bejalai ke pengawa baka selama nengah kuasa dibaru Ordinan Darurat Kuasa-Kuasa Perlu 2021. Ko iya berindik ari timpuh darurat diatu 11 Januari 2021 nyentuk 1 Ogos 2021, kuasa madam ke Dun Sarawak bepanggai ba Yang di-Pertuan Agong pengudah berunding ke enggau TYT Negeri Sarawak. Nangkan kenya iya nyemetak madah bepelasar ke perkara 18-1 Perlembagaan Negeri Sarawak udah nyemetak madah ke siku adun dekat terus beretan nyadi adun nyentuk Dun Sarawak di Padam. Perkara tu ko iya laban apin lama ke udah bisi raban berengkah ngangkai ke status adun-adun ba Sarawak pengudah 6 Jun 2021. Nya alai ko iya berati ke atur darurat agi diterit lalu kuasa madam ke Dun udah digantung sereta nadai ngasi ketegal Ordinan Darurat Kuasa-Kuasa Perlu 2021 nyadi tanggung pengawa adun bedau abis naka 6 Jun 2021. Ko iya sidak dekat beretan nyentuk Dun Padam nengah penerang ari Yang di-Pertuan Agong di baru Seksyen 15 tau ke pengudah 1 Ogos 2021 ianya ari bulan abis darurat. Nya alai lepas 1 Ogos 2021 engkau nyemak atur darurat hendak disambung. Pengawa berpilih besai patut diatur seriris engkau perkara artikel 21-4 Konstitusyen Negeri Sarawak dalam timpuh 60 hari belabuh ba hari bulan abis timpuh darurat kena 1 Ogos 2021. Berita udah tu. Hari keterubah pengawak meri vaksin COVID-19 ba palan meri vaksin PPV, Klinik Pengerai Bali Ngien berjalai enggau mujur lalu 106 iku orang mujur ditucuk kena hari 5. Penerima vaksin ba PPV nyak tebal lagi raban orang lunggar umur enggau bisik sejarah komorbid. Kenu ke Residen bagi Menua Mukah ke mega Chairperson Komiti Penyaga Penusah bagi Menua Mukah, Hamdiah Bakir, PPV Klinik Pengerai Bali Ngien bisik nyedia ke pengawak meri vaksin ngagai peranak ke diau besemak. Pada pagi ini saya berada di Klinik Kesihatan Balangian, di mana ini adalah hari yang pertama sekali untuk Klinik Balangian mengadakan pemberian vaksin kepada penduduk terdekat. Dan untuk Balangian pada hari ini kita ada 106 orang. Kena untuk daerah Mukah pada hari ini telah mendapat vaksin sebanyak 580. Jadi kita hendak melihat flow kerja dan juga untuk melihat penerimaan masyarakat lah. Dan pada hari ini juga pihak Jawatankuasa Bencana Bahagian yang telah diperuntukkan peruntukan untuk pembelian pakai guna oleh pihak MOSTI ya. Maya dirandau ukas bak PPV Klinik Pengerai Balingian hari 5, ia megak merangsang sidak ke udah nerima ditetap ke hari bulan patut datai bertucuk vaksin. Berbak gaunya Adun Balingian Abdul Yaakob Arbi megak bisik datai lalu berarti ketimbal hari rakyat berkaul engkau program vaccination bak sitaknya. Nya alai yang lalau mensia mayuh bak sitaknya patut lengkas ngeregister diri nerima vaksin. Jadi pada pagi ini saya berada di Klinik Kesihatan Balingian di mana terdapat 106 orang. Jadi kebanyakannya yang divaksin pada pagi ini adalah warga emas, warga emas. Jadi untuk itu saya menyeru kepada masyarakat di kawasan ini supaya mendaftar untuk divaksin melalui MySejahtera, Jabatan Daerah, Pejabat Daerah dan juga melalui Pejabat Kesihatan. Jadi janganlah takut kepada vaksin. Seperti mana yang kita tahu, vaksin yang kita ada ini adalah selamat. Dulu harinya Abdul Yaakob enggau Hamdiah ngemata ke kelai pengawat nyuak ke bantu ari Raban Mosti ungkup PPV Klinik Pengerai Balingian. Nampung isi berita. Indu Upis Polis Pelilih IPD Serian nerit kagi atur matau dikena nentu ke mensia mayuh ngasi ke SOP berduduk hari atur mindah betagang PKP berengkah 29 Mei nyentuh 14 Jun 2021. Bisi tiga palan ngempang Jalai Raya SJR digagak ianya bak Kampung Ritu kilometer 40 Jalai Kuching Serian, Kampung Saan enggau kilometer 6 Jalai Gedong Serian. Nyak dikena nentu ke SOP PKP dititih nyengkaum atur nata penyampau dalam entukar enggau semua aktiviti ngilah pelilih menua mesti bisi permit ari polis. Ba atur ngempang jalai rayanya, Polis IPD Serian megak bisi disaup agensi bukai bakal Raban Soldadu Malaysia ATM enggau Upis Volunteer Malaysia Rela. Kelimpah harinya, Tuai Polis Pelilih Serian Deputi Superintendent DSP Aswandi Anis Maya dirandau kena hari lima tu tadi nangkan mensia mayo patut seruran nitia ke SOP PKP ke udah dipadah. Kok ia raban polis nade kakang ati ngeluar ke kompaun nyemak orangnya ditemu ngelanggar SOP lalu nakat tu bisi lima iku orang udah kena kompaun. Terus nampung isi berita. Bisi 3,100 bantu piket pemakai berengkah disadung ngagai tuai bilik KIR bak semua parti Pampang N8 satu kemari hari dua tu ila. Pengawak nyadung barang bantunya berengkah bak empat pampang parti, ianya Parti Kude Baru Iban, Parti Kampung Nombor 4, Parti Masjid enggau Parti Masjid Kampung Bintango Kecil, kemungkur 294 piket pemakai. Kenu ko penghulu Kampung Masjid Iskandar Landau. Raban sidak merik terima kasih ngagai perintah negeri lebih lagi Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg laban cukup siruk ke nasib rakyat ke benung tusah ketegal PKP dikena nagang pengelekai COVID-19. Saya selaku penghulu Kampung Masjid dengan ini ingin merakamkan ribuan terima kasih kepada kerajaan negeri khususnya kepada pengurusi N8 yang amat berhormat Ketua Menteri Sarawak Datuk Abang Johari bin Tun Abang Haji Openg kerana telah kita telah diberikan satu penghargaan yang begitu besar sekali untuk rakyat khususnya di kawasan N8 di Kampung Masjid khasnya. Dan kesempatan ini juga saya juga merayu kepada anak-anak buah kampung semoga senantiasa mematuhi SOP. Udahnya Tuai Genturung Pendiau KK Parti Kampung Bintango Kecil, Abang Lahob Abang Tamrin, meri terima kasih ngagai perintah negeri enggau Kepala Menteri, laban udah ngelempung ketatin penusah ke ditapi nembiaknya. Saya saja ingin menyarankan kepada Ketua Menteri dan semua yang AJK yang mengadakan bantuan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada Ketua Menteri sekali lagi dan atas bantuan ini. Dan saya selaku KK juga ingin menyarankan supaya penduduk-penduduk kampung yang belum ada mendaftar untuk menerima vaksin Silalah buat dengan segera dan kalau dah ada temu janji itu janganlah kita tidak pergi untuk membuatkan vaksin itu. Itulah yang nasihatkan saya kepada penduduk kita sama-sama mengikut SOP yang disediakan oleh kerajaan. Nangkan kenya Tuai Pemadah Parti Kampung Masjid, Azizi Ahmad madah bantu barang pemakai nya mandang ke penyiru Kepala Menteri ngagai mensia mayuh. Saya mewakili ranting masjid bagi kawasan N8 Satok ingin mengucapkan sebanyak-banyak terima kasih kepada Ketua Cawangan N8 Satok merangkap Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Abang Haji Openg di atas segala usaha beliau untuk membantu rakyat-rakyat khususnya di kawasan ranting masjid ini. Beliau sangat prihatin terhadap kesejahteraan rakyat dan mewakili penduduk di sini saya ingin mengucapkan sekali lagi ribuan terima kasih kepada beliau dan juga Timbalan Ketua Cawangan bagi N8 Satok Datuk Ibrahim Baki dan juga Ketua Ranting bagi Ranting Masjid Datuk Paduka Abang Arifin bin Abang Haji Burhan di atas segala usaha mereka untuk meringankan beban warga kampung, warga ranting masjid dalam menghadapi pandemik COVID-19 ini. Berebak enggau nya siku penerima Fatimah Nor Ari, Kampung Masjid cukup berterima kasih ngagai perintah negeri ketegal berkat pemerinya. Kami Fatimah binti Noh dari kampung Masjid Jalan Adat Haji Bahabul dan berterima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak dan kepada Ketua Menteri atas bantuan dan sumbangan mereka kepada orang-orang kampung tu lah. Kami amat bersyukurlah dengan bantuan tu dapat meringankan beban sedikit di waktu PKP tu lah. Siku agi penerima Syafri Zuliadin ari Kampung Bitangau Kecil belak meri terima kasih ngagai bantu ke endang diguna. Kami Ahmad Syafri dari Kampung Bitangau Kecil ingin mengucapkan terima kasih kepada kerajaan DBS kerana memberi sumbangan lebih-lebih lagi pada PKP ini, sumbangan untuk makanan dan barang keperluan asas harian. Kami berbesar hati dan berterima kasihlah lagi kepada kerajaan DBS atas sumbangan itu. Ngalih ngagai report COVID-19. Sarawak kemari ngerikut ke 651 kes baru COVID-19 ngujung ke penyampau semua kes nambah ngagai 50,571. Nitih ke penerang media dibantai ke Komiti Penyelenggaraan Penusah Negeri Sarawak JPBN 331 tau ke 50.84% hari penyampau semua kes tu ditemu bak pelilih Kuching, Sibu, Sebawah, Enggau Miri. Nya alai rekod kes positif baru berpelasar ke pelilih menua bakal ke di Ayan Ketu. Bak penerang kesama madah ke 4 kluster baru ditemu Belak City, Bak Pelilih Meradong, Sri Aman, Miri, Enggau Bintulu. Nya alai penyampau kluster ke benung rekod ke Bak Negeri tu bisi 80 kluster. Kelimpah harinya JPBNS mantai ke pemutus ngerah ngelanjar enggau ngetu ke atur midah betagang di Pekul PKPD Bak Endur Baka ke di Ayan Ketu. Nakak tu dulu edisi ngalih hari bergulai dengan aku Gabriel Romi, ngau bala kru Belitin. Berita kesil lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kawung bak portal ukas dot sarawak dot gov dot my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.